Na ngwene da sunla Israel biri kaba tuon ba donne za. Na banda ni yila abazie. Pan chenle ayele. Chekara a fotori na nambe agan nyirida guna po. Foto yeni subo. Joshua zonin la Amaleka biri. A Israel biri dabata ba minnitinge. Bada yo yora la a wajen po. Moses dala ba yidando. Joseph dala ka oda iri. Ka odi anoba pening a zore po. A Amaleka biri da zonin la a Israel biri. Moses pan da yelkula Joshua. Yiti zonin a Amaleka noba. Na do arla atanga zuin anin anangmin dangbale. Ka Moses wazege a dangbale a Israel biri da man tuon la a Amaleka noba. Che Moses nuri dawa balen. O pan da ba tuona na zege a dangbale. Le pan la ka a Amaleka biri min da tuona a Israel biri. Le pan la ka noba bayi da are. Kogli a Moses asumu zege a dangbale ka zieti man. Na ngwene pan da sun la Joshua ka o tuon a Amaleka biri. Foto ay suba. Pigri bona nan da wanin a Kenan tenge da woma. Na ngwene da inla nore ka ona dila a Kenan tenge akwa Israel biri. Moses pan da tunla dobo pienin bayi kabati pigri a tenge anye. Beri lize ayi purin bada liya wa yele la buna bananye. Joshua nin Caleb da wanin la duri nure. Bada yeleka apalo nomola yaga zaa nye o woma. Anoba nan be taala kpiyango yaga. Kana ngwenen puon pelenente una kutila apalo. Che ba chele na yenda tutelida duri faa. Bada yeliyanka apalo noba da inga goni. A duro nga da vengela ka a Israel biri zoro da bien kabakpe a Kenan po. Na mwene suri da irinim bang bonso bada badelo. O paan da la vengen ban liekpe a wajen po ati yo ben yomo lize ayi. A Israel biri ne za nanda badele a na mwene da kwila a wajen po. A foto ata suba. A Israel biri mala amane. Moses kun puri. Joshua da liela a Israel biri. Yidiere. Na ngwene panda yele kula Joshua. Pampana. Fun ani a Israel biri. Yenare a gang a Jordan mane. A chetikpe a tinga inambora kande kuye. Na ngwene da yele kula Joshua. Buna unanna e. A Israel biri da tala daga kanga bana mambuole ka ak. O puan la ka anangwene noe na nansege akubo zun nabe. Nangwene da yele ka bade a daga pening a mane po. A kuan da dola yega zaa. Che a prisimine gbe nanda wa pe a mane po. A kuan zaa ndaku. A prisimine panda arla a mane sonsogon. Cheka anoba chen tenkwanga po. Atekpe a Kenan tenge. A foto anara suba. A Jericho dangomo le yele. A Israel biri da zinlat Kenan puong a piele a Jericho tenge. Na ngwene panda yele kula Joshua. Indila a Jericho tenge in yenurin. A Israel zozorba za na chen gwalla a tenge nye bebie ayobo. Presiba yo point na taala ila a chene ning ana ngwene daga ningin. A bebie ayo point dare. Yena gonle la a tinge bu yo point. A presimne na piela a ile. A baran a noba na chiri la yega za. A Jericho goma na lela cheka funoba chen dada tikpe a tinge. A Joshua ning a noba da ila le na ngwene nanda yele.
a Jericho goma da le la cheka a Israel biri ma a tinge. Nangman da yel kubang ka batawa dire a tinge nga bonza. Foto anu subo. Ai noba nangme a Israel biri. Ai da ila tinge kanga min nanda chiri a Israel biri. Ai da piele la Jericho. Ada singe kaka Joshua ngma a tinge ngamen. O panda tun la nobo kabati pigri a tinge. A nobo nga da liye wayen wayeli. Taven ka zozorba za gati zoning ai. Ai dobo ba wayere. Joshua panda tun la noba finle ka bana ti zoning ai. Kya ai noba da kula a Israel biri yere. A Israel biri panda zobola banyuvoye. Joshua panda le puyela anangmini ningen. Ke nangmini da yelen. Israel tun la falong. Bazuye la ache ngmaziri. Alenso ba kumban la zo tuon ba dondonni. A foto ayobe subo. Sere nandi a kanzun. Joshua da lange a Israel no baza na nguni ningen. Na ngun da vengen ka Joshua bang ka akan la da tong a falon. Joshua da yel kula akan. Yele kuma bon la kafo e. Ka akan liye yele. Yele mingala in ila falon char na ngune. In dila pare vila kanga salem piene ane sanle da kanga a Jericho puon. Nuba mine Daniela aboma nya a akan nanda de sole. O sego puon. Ba panda kula akan asine na ngmene nanda yelile. Na ngmene suri da ma yela ka o yele. Di azozorba za agati zoning a ainuba. Yeta zoriba bonso indila atinge akuye. A Israel biri da tula a na ngmene nuore a panda ngma ai. Foto ayo point subo. Ngina ni nchu na aridi. A kena nem fare da pili zorala a Israel nubo da bien. Teni ayo point deme panda langeta kakaba zoning a Israel biri. Kena angman da yel kula Joshua. Ta zorba. Lenso Joshua anen onoba da yiti zonin la ateni ngandeme. Ateni deme da zoyela bonso da bien da kwebala yagaza na ngmen men da vengen ka sakubere le ko a Israel dondon yaga azori da zoyela apili begu ateta zimane san Joshua panda yeleyanka ngina aridin na ngmen panda vengen ka angmina ning achu ardin le ateta sang na a Israel biri nanda wati zoton abadondone. Bebiri za dambala chebe anga a bebiri nya. Nangmun da sunyela ka Israel biri ton a Kenan nin fari ni za. Foto ani subo. Joshua da kpale la anuba. Kenan panda liela a nangmin tenge asinin nangmin nanda in nuwar kubalena. Joshua nanda wa kure. Uda borila anoba lanta a yelkuba. Yeta sikiri tago. Ye kara sun kaka yetu a nangmin noeza nan sege bin a gan puon. Ka yenan wa puri min zawla za yena wen a tenga nga nangmin nandi kuye puon. Ye pan ka iri nie na yenan bora kaka ye puri. Anoba za panda inge nuore kabana puri la adana. Noba na ngmene pale la noeza unan inko Joshua aninga Israel biri. Na ngmene inla nuore ka una ditin ganin tenvla katiti bebe auzie tegele. Na ngmene
man paale la o noɛ zaa te dɔmɔ la a setaana kyɛ te taa la gandaa kaŋa naŋ tõɔ setaana one la a daana Yeesu Krista a seŋ ka te puoruu kyɛ sagere o noɛ lenso a zenɛ a seŋ ka fo iri neɛ fo naŋ na puori a foto a wai sobɔ Debora are kula Naaŋmene Joshua kũũ puori a Israel noba da zagre la Naaŋmene bare ba da puoro la a Kenan boga Naaŋmene pãã da vɛŋɛ ka a Kenan noba tõɔŋ a Israel biiri ba da dɔgre baŋ la faafaa zaa Debora da e la pɔgeyɛn daana naŋ da e a Israel yideɛrɛ kaŋ noba da maŋ gaa la o zie ka o te sɔɔle ba o da mɔɔra la ka o leɛ ba gaaneŋ a Israel Naaŋmene zie daare kaŋ o da boɔle la Barak a Israel gandaa a yelko de noba turpie doneŋ a tɔbɔ taŋ zu Sisera ane Kenan zɔɔzɔreba na wala ka ba wa zɔɔne yɛ kyɛ Naaŋmene na vɛŋeŋ ka yɛ toɔmo dabiɛn da kpɛ la Barak o da yelkula Debora ka fõõ ba laŋ ne magaa n kɔngaa Debora da leɛ yɛleyɛŋ na laŋ ne fo la gaa kyɛ Naaŋmene na vɛŋeŋ ka pɔga ko Sisera fo ko nyɛ a yuori foto pie sobɔ Naaŋmene sẽn zɔɔne la Sisera Debora Barak ning a Israel biiri da dola a tabɔ taŋ zu Sisera ning a Kenan zɔɔzɔreba zaa da wayɛn ka ba wa zɔɔ a zɔɔre Sisera da taa la witorkori kɔɔraa naare suuri yon la ka a Israel biiri da taa a Kenan zɔɔzɔreba da wa are la a tabɔ baa poɔ kyɛ ba witorkori da ba toɔna kyɛnɛ a zi wurɔ zu a mane kompie pãã da zeɛ bala gaaneŋ a Israel zɔɔzɔreba pãã da tõɔ la a Kenan zɔɔzɔreba a Kenan tãmbiiri zaaŋ da kpi Sisera yon la da e vore o da zonin la o gbɛɛ yi a Israel biiri zie foto pie ne yeni sobɔ Jael kula Sisera za zɔte kpɛ la pɔgɔ kaŋa baŋ boɔla Jael sego o da yelkula Sisera ta zɔrɔ dabiɛn kpeɛra waana Jael da ba e a Israel neɛ lenso Sisera da kpɛ sɔgle la o segɔŋ Jael da kula Sisera beroŋ ka o nyu o pãã da vɛŋɛ ka o gaŋ ka o de kuntun pɔgɔ Sisera nan da wa gbiri Jael da dila kpaara ane kumo a gunni kpɛte kpaaru zu mar a teŋɛŋ a da ba kɔɔre kyɛ ka Barak bɔ Sisera wa Jael die Jael da taago la kpɛneŋ o sego a kyɛ yele wa kaŋ wulfo nyɛ na fo naŋ boɔra Barak da te nyɛ la Sisera naŋ kpi gaŋ kpaara da nyɔge la o zu mare a teŋɛŋ foto pie nin ayi sobɔ Israel tigreŋ Naaŋmene da soŋ la Israel biiri ka ba tõɔ a Kenan noba Debora ne Barak da yiele la yiele pugi Naaŋmene a noba meŋ da kyenlɛ la yaga zaa ba puuri da pɛle la yaga ba naŋ da taa yideɛrɛ a ŋa Debora o da leɛ la ba ma ba da pugi la Jael meŋ bonso o da ba zɔra Sisera Naaŋmene da de la a pɔgeba nyɛ bayi fãa ne Israel n noba Naaŋmene maŋ de la bonna naŋ ba taa kpeɛŋo a tõɔ neŋkpeɛne te meŋ taa la dɔndɔn kpeɛŋaa kyɛ Naaŋmene tun la a daana Yeesu Krista
ka wa faati sitaana nuuriŋ. Nenfaare da kula Yeesu, ba da teɛre ka o ba taa kpeɛŋo. Kyɛ Naaŋmene da leɛ iri la Yeesu yi kũũ poɔ. O da tõɔ la sitaana ane sefaare. Yeesu na de la kpeɛŋo ane nyɛvore naŋ ba taa baaraa ko bana na zaa naŋ dɛle Naaŋmene. Le zuiŋ, yɛ e ka te taa pupeɛloŋ a kyɛ pugiro a Naaŋmene meŋa ne yoŋ. Sitaana na zɔɔneŋ la bana na zaa naŋ tuuro Yeesu. Kyɛ Naaŋmene wuli te la lɛ na te naŋ na baŋ tõɔ sitaana. Yɛ kyɛnle a kyɛ danne yi a yɛlɛ nya naŋ yi a Baibul poɔ. Leɛ ka a foto na naŋ tu ka fooŋ wa woŋ n naŋ kpaare nuuri a ŋa a nyaaŋ. Foto pie ane ata sobɔ. Gideon ne Naaŋmene maleke. A Israel biiri da zagre la Naaŋmene noɔre a kyɛ e yɛlɛfaare. Naaŋmene pãã da vɛŋɛ ka Midian noba da di naaloŋ ba zuŋ yomo ayopoi. A Midian noba da maŋ sãana la a Israel biiri weɛ boma. Lɛ la ka ba koŋ ko Naaŋmene ka o faare ba. Daare kaŋa, Gideon da sɔgle ŋmeɛrɛ la o weɛ boma a Midian noba zuŋ. Tɛntɛn lɛ ka maleke da yi Naaŋmene zie a wa yɛlɛ ko Gideon. Gaa te faare a Israel biiri yiniŋ a Midian noba nuuriŋ. Kyɛ Gideon da yɛlɛɛŋ, wolo man na baŋ e faare a Israel biiri. N ba kpɛ noba poɔŋ. Naaŋmene pãã da yɛlɛɛŋ. N na sõnfo la. Gideon da de la seemaa ko a maleke. A maleke da de la o dangbale a tɔne a seemaa. Da yen lɛ ka a seemaa nyɔge vũũ kyɛ ka a maleke more. Gideon pãã da baŋɛɛŋ ka Naaŋmene la ko a duoro o zie. Foto pie ne anaare soba. Gideon ŋma la bɔga. Gideon ba ane o ma da puoro la bɔga. Baal ne Ashera, a Keenan bɔga. Naaŋmene da yɛle ko la Gideon. Ŋma fo ba Baal bɔgre na maale zie, a kyɛ voɔ a Ashera bɔgre daa na lɔɔ. Pãã mɛ Naaŋmene puoruu zie. Gideon da zoro la a nobɔ. Kyɛ o da boɔraŋ ka o tu Naaŋmene noɔre. O pãã da taa la dɔbɔ pie ka ba te sãã a bɔga na puoruu ziiri bare. A noba suuri da iri la yaga ka ba boɔra ka ba ko Gideon. Kyɛ ka o saa dɔgɔ da faaroo bare. N noba, Naaŋmene e la kpoŋ gaŋ daare ne kubo bɔga. A seŋ ka te maŋ tu o noɔre tege lɛ. Foto pie ne anii sobɔ. Gideon zɔzɔreba nyuuree kõɔŋ. Gideon da lagre la zɔzɔreba a yi a Israel biiri poɔ. A Midian biiri da lagre la taa ka ba zɔɔ ne a Israel biiri. Kyɛ Naaŋmene da yɛle ko la Gideon. Fo zɔzɔreba na zuo yeŋ, taa ba gaa ne ka ba te nyu kõɔŋ. Kyɛ ina iba la nyɛ a kofo. Gideon pãã da taa la a noba gaa ne ka ba te nyu a kõɔŋ. Ba yaga zie da gbi la dumo kyɛ lagra a kõɔŋ a ŋa baare. Dɔbɔ kɔɔraa ta yoŋ da la da maŋ ɔŋ a kõɔŋ ba nuuriŋ nyu. Naaŋmene pãã da yɛlɛɛŋ. A noba kɔɔraa ta nyɛ la ka fo na de tõɔ ne a Midian biiri. Foto pie ne ayɔɔbe sobɔ. Gideon zɔzɔreba ŋmaa gɔnle la a Midian nobɔ. A Midian tambiiri da be la a baa poɔ. Ba wie ane ba nyɔgmare da ba poɔrɔ zaa. Noba kɔɔraa ta yoŋ la ka Gideon da taa. Kyɛ Naaŋmene da yɛle koo la, lɛ na o naŋ na e. Gideon da de la Ila ane kaore naŋ sɔgle kɔndogo zaolaare
poorin ako a zozorba. Bada gonli jilila a Midian noba tensogo sang. Ba panda da urubala a egomo yega zaa. Bada piela a ila angma a kondore a chari bang a yele. A dana na angmane anin Gideon zozo suo. Bada da urula a Midian biri ka a Midian biri panda bugi. Bada pili kura la taba. Alepon. Bada zoela yi a Israel biri zie. A Israel biri da tuombala. Innubo. Katini gbamba ta fanga. Ache efin anga Gideon nin ozozorba. Tinan naban dila kuyango ti dondomo sitana zuin. Foto pie ani ayopoin sobo. Samson kula gbeni. Gideon kun puorin a Israel biri dala jela na angmane bare. Na angmane panda vengen ka Filistin bi fari da dogreba. Na angmane panda kubala yidiera nanda ta akyengo anafaba. Uyori dala Samson. Na angmane vorun da kula kyengo yega. Che udabadi akyengo nya afaning a Israel biri. Udadila akyengo nya iraning obuobo. Uda zagrila na angmane nuore. Samson da borala a Filistin pausara akanga. Opanda yel kula osa. Tago wakuma bunso usmola inningen. Samson da gara la a pausara nya die. Kagbeni da nar nyawo. Samson da kula agbeni anin unuzaula. Uda dila a Filistin deme poganya. Che apoga dabata yelemnga anu. Samson panda kula a Filistin doba lezar anin pie anin suri. Foto pie anin ani. Samson chugula a Filistin biri were. Samson dala gala a Filistin nubazie ka oti de a opoga. Che apoga sa da dila apoga ku ninzala. Samson panda yelien. Inla a Filistin biri tulo nansinnen. O panda chugula a Filistin biri were. A were bonne za da diela. A Filistin noba da chire la a Samson. Bada gayan kabate ko Samson. Che Samson da dila bon yere kori a konin a noba turi. Foto pie anin awai. Filistin biri mala Samson zukoma. Samson damba che uzukoma za. Uzukon wori da wulela kan na ngwani na nan ku kyango nan so. Samson da nan zagrila na ngwani nuore. Udalati bora la Filistin deme po ya zaula. Apoga yuri dala Delila. Uda pieran kaka o bang bun nanso ka Samson da ta kyango yega zale. Abaran Samson da yelkon in ila na ngman sobo. Ka inzu komon ngmabare in kun la ta kyango. Dare kanga zisuore Samson da gbiren cheka Delila bole a Filistin doba. Bada ngmala uzu koma. Na ngman panda jela Samson bare. Ka Samson kyango min da bare. A Filistin doba da gbarla Samson a che fogri umimie. Bada engola pawroba die. Che uzu koma dala bulong. Foto lezare suba. Samson kula a Filistin biri. A Filistin nimbera da malala ba bogre. Ba panda irila Samson awa bare ba sogon de kpong kanga puon. Kaka o dian koba kabala. Samson da kon kula na ngmane ayele. Liye tiere in yele
ake kuma kpiɛŋo da yena nyɛ yo. Samson pãã da bɔgele nyɔge la a die da lugo. O da de la o kpiɛŋo zaa teɛ ne a da lugo ka a die le pɔge ba zaa. Samson ne a Filistaa nembɛrɛ zaa da lankpi. Naŋmen da kula Samson tuombo a Filistaa noba zuiŋ. Kyɛ on da zagre Naŋmen noɔre zuiŋ, o da ba nyɛ a tuombo nyɛ. Noba, ka te ne de te minne ko Naŋmene, una kote la kpiɛŋo ka te tõɔ ne Setaana ane o si faare zaa. Kyɛ a sen ne ka te de a kpiɛŋo nyɛ tonɔ ne Naŋmene tomɔ. Te ta deo to ne ko te minne. Foto lezare ne yeni sobɔ. Yesu kare la sifaare. Yomo yaga da pariyɛŋ Gideon ane Samson kũũ puoriŋ, kyɛ ka Yesu da wa. Daare kaŋa, o da tuoree dɔɔ kaŋa sifaare yaga naŋ da dɔɔna. A dɔɔ da le gbi la dumo Yesu niŋeŋ a yɛlɛ. Bomaŋ ebo, Yesu Naŋmen yeni yombie. A siiri da bɔn yɛla ka Yesu e la Naŋmen bie. Yesu da tanne la a sifaare ka a bare a dɔɔ. A sifaare da zoti kpɛ la dobaare mine naŋ da are peɛle. A dobaare zaa da zoti kpɛ la mane poɔ a kpi. A noba pãã da nyɛyɛŋ ka Yesu taa la kpiɛŋo Setaana ne sifaare zu. Hali a sifaare da sɔɔ la o noɔre. Foto lezare ane ayi soba. Yesu kare la nenfaare. Daare kaŋa, Yesu da kpɛ la a ŋmendie a Jerusalem poɔ. Noba da koɔrɔ la boma a ŋmendieŋ. Ba da koɔrɔ la dunni ka noba daara puoro ne Naŋmene. Ba da faara la ba taa a nyira lubie. Yesu suuri da iri yeŋ. O da yɛle kobaŋ. Die e la puoruu die. Kyɛ yɛnoo leɛgoo la fafaare ba die. O da digi la a noba nyɛ ne a dunni ka a yi a ŋmendieŋ. Yesu e la Naŋmen bie. O da taa la a sori ka o digi a noba yi ne o saa dieŋ. A Juu biiri mine suuri da ireŋ ka ba yɛle. Wuliti ka fo taa la a sori ka fo e a ŋaaŋ. Yesu da leɛ yɛle yɛŋ. Yɛ sãã a eŋ gane ŋa kyɛ daba ata daare na leɛ vɛŋeŋ ka o iri. Foto lezare ane ata sobɔ. Yesu la e la vore. A Juu biiri da kula Yesu. Ba da kpao la dagara zu ka o kpi. Daba ata daare, o da leɛ iree kũũ poɔ. O kom baŋ leɛ kpi. A noba da nyɛ la ka Yesu e la Naŋmen bie yɛlmeŋa zaa. Yesu da yɛle kula a potuurubo. Dunɛɛ nyɛ ne tenvelaa kpiɛŋo zaa be la en zie. Yɛ gaa noba zaa zie. Zie zaa a vɛŋ ka ba e en potuurubo. Wulba ka ba tuuro a en wuluu zaa. Kyɛ en na laŋ neɛ la tege lɛ. Yesu taa la a kpiɛŋo Setaana, sifaare ane kũũ zu. O maŋ kula neɛ zaa naŋ tuuruu sielo nyevore. O boɔraŋ ka te de a duoro nyɛ a te ko neɛ zaa. Foto lezare ane anaare. Yesu da tõɔ la Setaana. Yesu kuti la kpiɛŋo ka te zɔɔ ne Setaana. A siŋɛɛŋ ka te nare a ŋa sogyɛre naŋ gara zɔɔre. A siŋɛɛŋ ka a maaleŋ gaŋ a zaa ka te yɛle a Naŋmene yɛlmeŋa. A siŋɛɛŋ ka yɛlmeŋa gɔnle te a ŋa damaraa. A siŋɛɛŋ ka te nɔnɔ te taa a kyɛ erɛ yɛlɛ naŋ soma. A ŋa maŋ vɛŋeŋ ka te nyɛ guobu yi Setaana vɔle faare ibo eŋɛŋ. A siŋɛɛŋ ka te maŋ yɛle ko noba a Yesu e maaro soe yɛlɛ. A eŋa na tɔbɔ
na man vɛŋ ka te ba sara kpeɛrɛ sitaana soe ti man dɛle naamine ka o faate a lɛ man ne la bon te naŋ de pɔge te minne ka sitaana piime zaa ta pɔge te Yesu man pɔge teŋ a yinin dɔgɛ te naŋ di te yɛlfaare zuiŋ a lɛ man ne la kurubu zu pɔgraa te naŋ de vɔgele ka o faate yinin kuu naŋ kom bambaare poɔ naamine yelbiri eŋa te zɔɔre soɔ a seŋ ka te deo a saane sitaana zirii zaa a sege ka te man puori a kyɛ tuuro naamine nɔɛ lela ka te meŋ na di kpeɛŋo sitaana yɛlfaare ane kũũ zu tege lɛ. Amen.